Bah Pynshngaiñ NCM ulah pentip bak election siteng semoi kebarang sudap sian kan omdan dia day bak election jit nong mikmat thmai sayeng dobar thwain kajala kaban salong house nam arajar pulai namar babaro ki parti kinyele bat ki kertong simet ru ki hap antri sistem habai keren bat kilap thai kubor ubah Pynshngaiñ ulong bak election arajar arpulai ke parti kongres kan yo kambun kisit namar baki pai ba kiladep banyo i ya ka jingtrei kam jong kani ka sarkar MDA bat da ka jingmi jong ki parti kum ka TMC bat ka VVP kan kata sibun ki parti haga jalla Hajing pecah ke by election kam don jadi bat ka normal election na kebantakan republik isir ke ban long of marja apply ke by election ka tapi situ i na kalian jungi kongres number 1 kajing mi no jongki the court ka kongres bani le persya yu candidate ba lamprang bla against kredit ba shehal dishra against ye ka candidate dunia po raja bala nangta jingmi no jong ba normat marbo bari le persya yu ba highlander kata kawi ka faktor ka are very few party contest mo apo maureng kedeng tang MDP berka kongres ka SSP ka compile ka UDP ka compile others party ka compile kaju agi wiru te kadi ka party factors ka baya participate ka election ka number 3 na thai su thui badan government money factor kan do di mala ji kata kada masuk ba ka election by election kam ton dia den haga new election ka selection general election baru ke parti ke nila ki candidate yelde ke hapan ban tristom tega ikan fair sibu tega kongres lada warlai la persya ru dang yo gidagre pas pak but kat nais pak but sawajar but ba bla yo sanajan 2000 but kada am yip kan don judu musim ini kan klaim kamoni faktor kan don tang banga haji ngaha expense ke jonga kamoni faktor ka trikampang ya floating boat kitu ki bomdai ki strong supporter na banam hagi strong supporter amki lada ki strong supporter kongres ki khi baro khoi bahilindar unam na paspa undem sau sanajer bol lada ki ara karaja bala ki strong supporter ki kanumram khakna ispa kandre bagi sau sanajar te banjob ya gitu kendiat bot te kamoni po ka trikam dengan suka voting bot pada haka election general syai kamu dibabun kin mo kongres belapan spend mo mala google belapan spend mo la jo spend dai ina mo belapan spend huge amount kemalong haka by election ba si yang kila kenor ba kan kajing ya si po kongres si kajing le tun doktor mukul kentu penci ka parti ka di kawir kajing rem kongres kan ka kajing kan ni kata kandian ngomong tenri kam tak ada impact ya ini hanya hak kasih jadi hak kasih jadi juga tak ada impact kan ngamut ba ni hak karis kalau bandon ke impact kata tenri ni kan dalam impact nomor ba ki brio ki nomor perkataan ni kata tenri ka sulong tu ki dia tahu ki bangal ong epi phimnang batai nama ka jingmi parti thamai na ka por pira pek bahagi kala ban afek khandiat ya ka kongres andai mano bantip yo ka afek khambun ikiwe ai mismala samplang ni ka jingmi jong ngomong ka voice of the people party jong ba aden kada fek eno tira jingmi jong suno mo ka ngai ba gindon ki kongres ban mi ci ka TMC tira mi ka TMC kada fek eno ka jingli ko ka afek kongres ne kada fek ikiwe tengah ini the more party kana fek ya ki small party hande ya ki national well organized national party kanom ta nomor berkali ka tangbun party ngai ki dang affect ki small parties kami berkata ya kata ngai ha garis malawi pi ha garis kan kata reha kasil tungi kam nan berimpact kata kajing ya jongi hangni ka intellectual boot ni ka boot ka perkhat nam tu issue ka long very small percentage kata ka diga big problem ni ni balai kam affect ki issue ki bangiran during by election namar only few person ki basuthu ka jing kyudor jomar ke basuthu ka corruption basuthu ka jing ya golong ba ki babon ki di bom suthu tenada ngong pi bangi haka election hi ka ye lang issue plus order factor plus money factor a combination of factor will work in Meghalaya
not like in Delhi and other state. But only a fair and transparent government will come to power. Lada kamu Kejriwal had Delhi, swap against BJP very more powerful party, means issue, means service. So yang ni kan sim nak import. Yang mentah bang job election apa Bangladesh ni haban kami personal quality, personal background, family background, party background. All this work will work. At the end, floating boat will go to money power. Kalau ada kam even 10,000 boat, maybe 7,000 boat is a very strong die-hard supporter. But 40,000 I have to take care through other means. Are you going by their past? We explain how Congress-led coalition or Congress government perform. Now, during such crisis, many agitation, many problems, but still they could handle, not because of one man. It is because of the party, of the team in the Congress party. Now, natry mentah hiya explain ni ka MLA government. Natry pa iba ka experience. Nadong. Ayo ba tangga COVID situation makani iba badi ya tang COVID but create problem. We are the one iba create problem na kabanta bang melaban handle tangga hot kom. Tadang masuk baga Congress party kam buat program ban kom. Hobi dia good number. Tabga sulam bawa mapi bangan bagedon kan ka angin divided apo ke party tengah haja ka bangin yo maximum nak sangin yo in short kan dia.